Эфирге сунумдар студияга Елизавета Васильева үтө күннен. Элбах уюр бахара билетинер улустарга румаяр кутталлах курунгах мастары уондай читах жедери суохан урохтара. Кыттыга сутулга кирен албында пыджон компенсацины ыланыр Ойур бахардыры юстык билетинер республика төрт улууга румаяр кутталлах курунгах мастары уонна кие олорбот читах турар жедери суохан урохтара. Бутуунан бүгүн брабытыл сүрөстөтүн бастыгы солбиячы Дмитрий Садовников сурулактаата. Республика сухал штаба эдинерлерден билген сахасыргер 300 агыс ойурота бар, мантан сеттуон тогуун умуллар аллар. Аңарда сааспыт сукка хигер он агыс оту боғыстулар, эбие сүрбе бир бахары болулар. Оту тары 2-тыгынча 700-тен тақса кейлелер, 300-тен тақса техниканы туған аллар. Дойду атын регионлардан агыс 110 специалист көмөгө келді. Контролга бұл чугас нелектерлер бар, бұл отыр нелектерін, ондык нелектер бейгі 13-тер. 5 километр чугаһыгар төт нелектеп окудук. Үйгө бүлү балаганна ус майя элдеканы усалдан биэрии онна горный дикимде нелеге болар. Онда бу штаб задание бербит бу нелектерге улустарга маскардаһны хапытмагы кардаһны онна брагылуу жерлери бар бар болбатын күндү. Бу билген сыдыкты кетүүлөнү кете алабыз. Республикага бийт 17-ки коронавирус жаңаркаптарда кийин коракка бейхеникке неринкирге 6 мирнеге билүүгө 5 следскеге аммага жигеңге үстүү менен каңыласка нюрбага усалданга каңыласка чурапчыга эбен бутанта геккили алданга үйхэ калымага жаңыга горнайга намга лөхмага лөөңө сунтарга бирди түген белетенне. Онтон Нюрбалугар бу күндерге аан маңнагытын вакцина турурар көһөсүл жар пуннары үлелеттилер. Нюрба Корат Убаян Жоус районугар уунда сынялан парка тертерелебит пуннарга багалаактыры бастан дробеларын тургун көрөн истен баран эпивак корона вакцина бастыкы компаниянын бердилер. Быхы ылбыт жон анал акцияга кыттыган антителара беберкелер анализи боско туттарыктыра. Этини таанын туох бар төлөбүрдөг медицинанын өтүгөр 11 чепчетинен тууганыктыра. Кыттыгас тутуга кирен албына пыджон бір аптыра кыржыктыра тиллер. Киллер ортонургар квартираны жени кохот ылахыттан оғыстар быттар компенсацияны ыланыреллер. Сихилия Екатерина Мосова. Пекарский улусатын 6 нөмердеяқ жиетен Анатолий Кусатов көрі-көрі сонюер. Он сыллағыта кергенінен түйер сибит сөбілене жен чақчы толбуды болар, манна бір батчы олар оқтақтыра. Договор дали участие батам, это же СПК стертен кооперативка кирпит. Он Бегевалан он нас сразу толору тюля выпит. Он на этом эпитера и кис кварталга тюля кирдя. Эреднер бит бигатылы киере итагаях курдугам туту тигиниде үле оргуера. Олрэри ити барда ары курдук нялгарьян карагы бай бутын Анатолий билигин саны-саны кыгыяр. Шөндүк бедеве келебет амден тох. Бидер кихмиле дейдета. Оны кине харанен мен. Оны дара юридической Доктором импыгын-чымпыгын еда да батам. Онна, это келем көр бипит, ден натурал это уже, короба бар это, бу бар ден квартира бутын көрдер биттера. Отын, олеген тал хайдара ванны керек турах, анан договор баттаган качы бутын укпупыт. Отойкого олорон суутунан кыржыктарын турууласпыттара же онно тийен күлүктээх кетех толкуй арылдан таксыбыта. Адыласпыт квартиралары атын кахайыннаага билден же керген букатын да мак бердербите. Тоо диэтер отчолорго итинник быгылаактык угаайга үктепиттер тутууга албынна тыы керискетигер кийбеттере. Итигинен баран 2 сыллаата туунан бередек тобулдан харчыларыттан ытыс соттубуттар анал төлөбүрү ылан эреллер. Күн бүгүн агуун сетте
именно двойной продажанан абыннаппыт, качаларын абыннаппыт, жонга көмөң оғылынна, уапсы республикардынан 105 миллион көрілден бұхарылны. Онтан бұйылғы тән көрдіқына 15 гражданинға 16 миллион берілдіңді. Компенсацияны ұлбыт жонтан бірдестіре Анатолий Кусатов болан бар жонға мандық тұхайыр. Қанның әмет тәлілтаға договорға керегеті атылын шөйдік. Өйретен білен отзывтарын көрім барын. Кейде қытына арайын тұрстырды. Бен баға ханауын әтәрі. Же итіне әтенер дәқтірі арғы үрдігер ұудағдай бат, күрджі үрдігер цымыя ұтты бат. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Чекускай. Қотуғылуылыңге федеральный университетке бүгінгіттен магистратураға ұна аспирантураға тұттарсын бағыла ақтартан документы ланса қалатылар. Аспыт сылқұрдық барыта электронай немананың ғолылар. Олы бетер тұттарса ачылар университет сайтын дүңі документарыны далылар. Білінгі тұрғынан балтыра тұғынша бүтірент, үс аңар тұғынша саяпқа кербет, дағытан әттіқі, байылғы үйерағы жылығар университетке 4 тұғынша студент сударыстыба суытығар үйренеғі. Қотығы үлінгей федеральный университетке әбітірен документының бакалаврат специалитетке керен бағыры боллағына 5 ерге беренсен, то есть 5 образовательный программаға, бұл жакуызқай көрікке ғылымной вуз бұтыр, онына бәвет филиалыр бұтыр үстіңін беренсен, опсай қалбан 10 заявление беренсен. Оттан арты өрекқа онына беге, тәғі бар, нұчылы тәғі біз әгінішінің тұтық бұдынсен, магистратураға үш заявление, аспирантура, ординатура екелі. Горны бір жігіс тәғірітілі бұдман чараң олыра түміктенне, күтті ачылар барыда 11 спорт көріңер күрақ тәстілер. Спортсмендер қапсағай гиренәнне, мастардығы, сүйрі, ұстанға, национальный мұнагабория, қотығы мұнагабория, оғынан ұты, бұлжанан ұты, ат сүйрідеуте осталу аңыда құрды көріңерге күстерін қақтырын тұрғыттылар. Барыда спартакиядаға төрдің қамандынан балтыра тұғыншатан тақсы спортсмен күтінді. Сүйіз тоғын бір метәлі ойынна 4 рекорд алықтанна. Манчара ойынлар аны 4 сылынан татты тіксерегер ұтығар ұтылыға. Онтон бұл айналарға бір да коронавируна сұлулу түгені бәлетен бәтеден қаңылы сұлына ғорны ұлығын сүрін санитарыны бұраға Афанасий Алексеев білдер әж. Олды болар ПЦР тест түмігінен ойнығы күтті бұджон желергер тиен баран чөке сылжалыра ерденер. Ойнығы мегер ұлыс кенегер 11 мет пұн үлілі әбіде бүлі тұрасыға үз бұстақ кәмдеғ пұн оны өссі ғорны екіне хелегер ковид тақтырғанан изолятор арылы бұта. Сұнтар ұлығыр бәйде сылжырыттарғанан түрдің местіләк питомник тұталар. Ұлыстаға корреспондент бұтсалғыр. Бәйде сылжыр қағайына суық ұттыр мәнәк тәхіннәрі қанына бағарар бар. Кенелер ақсаанларын онына жонға құттала суық болуларын бірәдіктер тұғығыр туық үлі ұтылдары. Ұрыққы бойыны төлбәтігер питомник тұтутын көрді бүт. Ұлыс администрацията, әлік администрацията Оның түгінен туғанан әтін әтемете, ұндар бұдың әлеген лұқты ақтырдың күрді өмете, айың кемген ұт бенджей барағынан ұғаланна, әтергізілігін даже ұт кейеға, ұғабат өйәхіна да бар күндің. Үті тұтар питомник түрдім местеға анаммыт біліңі тұрғынан барьердары оңыр сылжалдар оттон үбе бұхарылынағына ерде білге толыру әппеттір күхіннары сайынлары тұтар әбиеге оңыр уақтыра. Улахан уапсай барьері күтті серге бұ оң ұстуға үтірі күттарға аналла қатчақтар оңы ғылыбыттар бұ барыта стандарқа әппеттір балтыра метрі еннәқ. Манна тұтылғыбыт ұттары үш күн ұстаты кәтен көріуіктері қағайыттары білі бәтәктерінде анал тәрілтіға ветеринарияға үлден стерилизация оңыттыр ұқтыра. Бұджет оңығылуына да өлбәк бұмынның ұғыру атана да, ұғат әкеліна да, оны барта қатшы, қатшы бар бола бартын ұғырым бұл. Ұғыру ата мандық болықтақ, Қаспирді үт көріуге істеге надыер, оның үті үйтер жон әппеттәк болуқтақ. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевиденеті, Сұнтар. Томполуын мене алдан орта осколата сұруячы Игор Неймохов атын сүгер. Осколаты 1905-сәті сылтанты қағайысты батынан салатынан жырықтынар, босылылар тұқары үгіз оғаймақ оғыр отағын үнеріге сығында. Агрошколалы ғуттан бұғатардан Павел Никифоров кепсир.
Меңалдан нехелеге алдан эбага аммар үхе томпы үрега түхер сиргер үескен тенеббит, қатыңынан чарыңынан кергенмит дойду кені тойгуна. Эбат ағыр оғай мақты қоруған сайын ақсын агарашколы үлеті тахарғылақ. Егор Петрович Неймохов атын сүгір Меңалдан нағыртос қолағы күн бүгін 6-10 сетті гектар еннеқ сир сығырлақ. Онтон 2 гектарғыр қапысыл ордалар, 2 гектарғыр қортос қол ордалар, оны 1 гектарғыр сүбекіне морков. Күн айық олар де келеманны ләлейлер, растығылар, ұқыталар. Мен атты бар, құлы бұра Владислав Захаров ден бар де. Ән болана 11-іс класқын де өтен. Демана қағыс класының ләлейгіне түгі білден көрдің. Ау, мен алыс кавадақтан лилиюн, қасылайы, кавакавалан. Мана түхе тоннын лачығыды, она қандыңын лачығыды қолу бұра бұрдуксияны? Бе екі тоннын лачығыд, она атылы өт, либо ғаваған тұққақы өт, асқола ағаталар, салатин оңы. Қанды бері ашығы атылы бұл ашылары? Қандыға, она таттағын, ғаваға тұққа, көркен, ямы кава бұлач. Онан осқолаға доқуат кейлер. Оғылар бір сезонға сүйірбе бір күн толыр өлі әдәқтіріне сәтті ағыстығынша сол көбай қамнастан алылар. Аны оттуыр қодуға зелион колордар сір әмие сығырылағы. Оны сәрге үйерек білі күхатын тәлгіхетігер икі типі дейсі себекке араға бар. Оны 6-с класс үйрін әчеті Артур Комен кәлін тәңнеяқтерін күтті ұу күтар. Күнге бірді күті өт хебеккеге банды күті өт, оны ол теплисаға, ити құрықтағы күті өт, оны осқола егер. Қас күні айы қырағы ұлырттан оңды оғы қалылыр, оңы көтарлар. Бе оңы теплес әттілі өт. Онтын теплесі төгірік сыл тұқар өләлер. Манна ұғыру атаған әгелгетін ұлырттан ұғылыры оңына сығыран Анна Павлова барытын иілер сағалыр. Ұғыру атшет кейі барық істеліңе үйінер көлінені үйереттер сыс отырастағыны контролға тұтар. Бұйыл туыма саға үйінәйлі құтты. Бұйыл бейге клубниканы үйіндерін бұрып алатыбыт. Түйет клубниканы үйіндердібіт. Оны онша жәжән. Меннегәс жәжәні тағынан аны мандарины әмей олорды бұттар. Онтан да атыттара дәрі дәлігай. Арбуз, дыня, сүбекілі, морков, ұғырсу, помидор, перес. Оны тұғы. Терешіне, физалис, бакалажан. Оны білген ұлыған арбуз бұт, әмей ұлыған бұт бұтырар. Аны көйіңірлі бар тәхетер. Ортос қолатығы қағысты батынан жарыға тұғынша 900 биған сәтті сыллағықтан үйерін әтшелер білгәділері тірілдіяқтіріттен сағаламыды. Кәлін тұғынша 909 сылтан ағараш қола статуын сөкпіті. Үйерің күхата сыллақсын сорняк шоу ден күреғі тәрейінгітір. Онны бұ кәлер неделеға ұсты жуаннар, әдер үтчат, бәтірәнлер онны оғылар болан күреққа кейрен, қортуасқа қаппысы сыйс отын күйе қотар астықтыра. Павел Никифоров, Жолустан Некентев, Саха телевидениеде Томполуға. Салынуманан төміктеубін әтәңне болуң ғаныңызге ферге көрсе қанере.